malo. Ia, o moana o whatalo whatu nei vai ngor tai au. Le sofa man malo tatori o Yesu Keriso. Ua mawhai ona tatu whailoai. Lumo nu o leo tua nu o no le anofa ma le angale lei o le tua. Whatalo whatu mai lava I maunga te tele se ia o maunga iti, o I maunga iti. Ya I mai se o au nā le tua so se whata. Ia o te whawhelo ia tu nei tai au. Ia manatu, ia o se isi nei o ia I se whata lofa po se whawhelo ai nei tai au. Ia o swafo Yesu au te whata lofa tuai mau whawhelo ai tuai nei tai au. Ia le li, amen. Hallelujah. Ia manatu le a tau mo se talo na tau le upu se sosani me le upu le tu mo tatou nei aso. Le toro matou tama ia vi ia oi le nei tai au. Au sauni tau talangia la wafion pa ia. O na o se mea whainga luenga le tua au wala tua I lo fina ngalo. Talo ia te oi ia whapena o na tanga lue whatasi nei tai au ngang pa ia. Whangana ino lo ngutu e tau talangia I la upu le tua. Talo foi whaatonu le ngango le fefe. Le ngango le popole. Le ngango le mautono swafo Yesu. And I ask for bonus for the God. Bless your people. O le afa longo le nei tai au e ala I lau. So se vaengo le nei ke lope le tua I ma tu saute sa e masif. E whapena o na whamanuia o e le tua. Ia vi ia o Yesu whamanuia fo I nei au nanga nei po kalame le tua ma nei ala leo. Global Kingdom TV channel. Whamanuia la uonga. Ia po le whaatonu fo I le tua le sunga ia. Whawhengainga ia mai. E mai whatua. Whamanuia o tamale nei taia. O Yesu. Amen. Amen. Ia via le tua. Hallelujah. Ia e fia lava e manatu ia o le ua iaso nei o le nei por kalame. Ia o loo whaingoa ina o le Faasooina. Ia e tonu lava ia so se mea lava e mawhai ona e tala I fina ngalo le tua. Whaalaina I tangata. Whaalaina tangata I lungo TV, whaalongolongo. Ia matalia mai ai Yesu le mea olongo whai. Hallelujah. Ia la le tua whaatai pēa whai e whaatanga ina ia. Ngai mingu ke whaalongolongo le upo le tua nei aso. Ia o tātusi whaitau nā o lo mau maltusi Efeso. Tau mua. Whaipa suma lima ia se whangata mai le whaipa lua suma tot. O le te talo le a Paulo e whaafetai ai le tua o le aupa ia po o le auso fo I o lo ngā lulue kongo le kalesia lea. Kalesia le Efeso. A lea wo manatu a mai le neitaia. Ia tātou te amata ai. Amata ai tātou por kalami. Pa mai le talo lea Paulo, le la o whaitauina. Mai ua o whaalongo I lo o tau whaatuatua I le li o Yesu. Ma lo o tau alofa I le aupa ia umalawa. O le mea lea, o te le mapu ai le whaafetai ona o tau. O tau taua o tau I au tatalo. Ina ia foa I atu I ate o tau. E le atua o lo tatua li o Yesu Keriso. O le tama e onga le mamalu, o le anganga e onga le poto ma le whaalinga. Ina ia o tau I loa le lei o ia. Ia whaapupula ina mata o tau loto. Nei o tau I loa le iunga, le winga o le whaamoemoe, ua I lona wala au mai. Ma le winga o le whaulainga me le lei o ilanga tō whinga, ua silisili mo le aupa ia. Ma le winga o le silisili ese lava o lona mana ua iai tātou o whaatuatua. E tusa marenga luenga lona mana tele lava.
na ia matuanga lue ai ia Keriso. Ina ua toe faatuina mai o ia na ie woti. Ma whaanofo ia te ia ilona i tūta matau i mea o le langi. Praise the Lord. E sili lava ia li sili uma lava. Ma whaipule, ma e ua malolosi, ma alii, ma ingoa uma lava e tā ua e le ngata i leo langa nei. Ai o fo i le atali. Ua ia tuina fo i mea uma i lalo o ona vai. Ma tuina atu o ia e whai maulu o mea uma lava. Mole e kalesia, o lona tino lea, o le tumu, o le na te whaatumu ina mea uma lava i mea uma. Praise the Lord. Hallelujah. E se le maa ngai o le tatalo lea Paulo a. Maa ngai ai o le tatalo lea. O le tatalo whaafetai e tama loa i le tua ona o langa whaalongo o talanga anga au mai e tangata o lo whaalongo o le tatalo lea. O lea mangingo mai ai i le tala Paulo whamai. Ua o whaalongo longo i lo o tau whaatotua i le ali o Yesu. O ngore kaimi lea o lae e whale pui pui ale apostol. Ai o tala ave ia au mai e tangata. O lo o whaalongo longo ai le tamaloa. Hallelujah. O ingala lea whai mai e le tala tamaloa o Paulo. Whai mai ua o whaalongo longo i lo o tau whaatuatua i le li o Yesu. Ma lo o tau alo lofa i le au paia ma ngai ai o mea i e lua. Tai tonu o neita e au tātou uma o tangata whaatuatua. Can you say praise the Lord? Hallelujah. Ai ma ngai ai o le ekalesia lea. O ngā o se ekalesia e o lo tala noa tu se whalinga. Pauan mea ngai whamanatu e ngafa mau o kou. Wangalo e kakaunga koe fo i le urua i alofa. Ai o se ekalesia e whapena o na fia i le tua. Ai konge ka ua kere tātou ai se maua le i to tonu o le ngaluenga le tua po tātou ekalesia e whapenga o ngā kako o avea umai tātou o tangata whaatotua. Hallelujah, kako ke whaakua le li o Yesu. Mga ko fo ie, hallelujah. O oe maa o tangata whaatotua. Ale si la vai ngata uanga e whai mai ei paulinga. Ai mese o loko alo lofa i le au pa ia. Ta si le vai ngata ua. Ta ua ia o le. Ai mea le o lo lofa i le isi uso. Can you say praise the Lord? Ta ua ia o lo lofa i le isi uso. Ke lo oe o ke fia ta ua tu ia tu oe le neitaia. O le mea le ua. Ke le nga misi ko kongo le loko. Teimi nei o lo whapenga o ngā whemisa i le au paia. Wheuta i le au paia. E me ke le whamangalo e lisio uso. Hallelujah. Ke lua lo loko whaakasia ma lisio uso ai lo o whapenga o ngā e ikai. Ai o le maangai ai o le tala le ata maloa o ngore kale si whamai e le ngaka o tangata whatotua. Ai o se ongi tangata fo i o lo whapenga o ngā iei mea kau o le alofa whale atua. Hallelujah. Ke lo oia e aiaki o le alofa le whale atua po le akape love of God. E ke ele fua lo alofa a ngai mea whai mai e tangata i ante oi. Ele whapea se i au mai se kangaka se kupe ia ke oe whakoa e o ngā e iaile mea ka o le alofa whaale atua ia te o le ai. O le alofa whaale atua po le akape lavo le atua. Aia ka kou le alofa lea e ke le vaai le tangata i le mea la iai. O le alofa o le atua, o le alofa lea e. Whamea o le alofa e tū li noa. Ele whapenga o ngā whalala i sa sae masisifu. Hallelujah. Ele iei mea ka o se favoritism po se mea whingale po se wha au. Hallelujah.
pe yongo fai atu le pe ai vai ko kanga le e laka mai ake oe onga e alofa le a ika mai ake oe onga e le alofa le o le alofa fale tua pe ika mai le tangata ia te oe e ke alofa ia. Haleluya. Pe alu lesi tangata lesi uso po lesi ko fa finge fa alongo ai walu mo fa penganga faini o ta awa na fa alongo se fai mai o lesa kalangoa kanga kale sa kalangola va ngale ia o ame fai tangata ia to aya ke oile lo fale fale ku ele kai ya onga ano fai ngale ia tala tanga pawal me ia ke fa alongo ai. You always forgive them. O le alofa nga fa le tua. Le alofa le fe malekana kus le kal ngoi pa do fa mai malo o tou wan lo lofa ile au pa ia o malava. Hallelujah. Ele ma fa ele seisi alofa o nga lofa ile si kangaka. Nga o le alofa fa le tua ke alofa I so seisi. Nga o le alofa fa le tua e ma fa ia o nga e kakalo mo tangata o malava. Eia ke oile alofa le. Haleluya. E fa penga nga kasi e ka ko ilu mole tu. Pole ale e kalesia ngai ke kapua iai pole ale ngole lotu ngai ke kapua iai. Pole ale fa amadu ngai e lalo lau tapua ina. Haleluya. Aya ke oe pe ya tatou le alofa le fa le tu. Ele kai nga e mafafau e ese ia koma e ese simi. Ese le worship center, ese le assembly of God, hallelujah, ese le akape, hallelujah, o ko inga fa amado lo enga lue ila le aya ke oila lo fa fale tu e kasi aka ko e kasi ata to o tatou o le aupa ia le tua a e kakalo la e le fa apiko la kakalo a ke kakalo e ka o fa ia uma tangata uma wata ua o le aupa ia po le fa nga ua le tua. Haleluya. Lala le famerka la paulo fa penga o fa longo lo ko fa ko ku ele ngaka o oyo se tangata ke fa ku ile tua. A o fo se tangata lo fa ku muinga o ile lo fa le tua. Pole a couple love of God e ke lo fa yo fili. Haleluya. Ke lo. O le makua ke le o ka kofiti. Amen. Ai o fili. Nga kala ngor kuspa ia famerka le su ia e fafanga, ia e kausi. Haleluya. Ia e kakalo ai. Ia e whaamangwia ai. Haleluya. Whawhenga e whaamangwia pe a whaia ngai ke anga le lei aku. Haleluya. A ngai anga le anga meke. Ai kei loa oe le whaangaua le tua. Le aupa ia le tua. Ai ake oe le alofa le fa le tua. Haleluya. E ke leva ai e fa penganga e kirkilo aku ilo uso po le ase mea le anga e fai ake oe ke la kwa fusi. E ke la kwa e fa kalofa. A o kongu ya ke oe. Even e like ki nga ai fa ali ya o foringa fia. Ai sea, ngai ke manga au nge I loa mai haleluya. E ke ongo ke kongu ole alofa foi nga fa le tua. Ole alofa le ke ongo sai. E ke o ongo e ke kango e ongo ki nga ai faali mai o foringa lea le fia e ke alofa e va ai malarkan po ame fai ake oi. Haleluya. Ai va ai mai ala ke nga ke sekia a vista una patevia le tu lita ya lalang o fia haleluya ele mafai o kufaku ya ke o se mea ele ya ke o ele kupu ya ke ole mea bongi o ki kalangoa ku ya ke oi. Haleluya. E fa pengala uia savaringa. Ai o ame o ke fa longo ai o ame o ke ai fai mai e o uso po o ko fa finge ile tino ke viso. Haleluya. E isi ke me kupo I kongolo ai. E isi ke me ko kongole o le ekalesia po le ekalesia Yesu. Ia e fa pengala vaonga e ke lua haleluya e ke lua nga lulu e fa kasi ia ai e fa penga onga kui mai singa o pa kua e ke loe ai ke oila le lo fale. Amen. E ke ala wa fusi lo uso wa mai oi. Haleluya.
e ke kakalo ai, e ke whaamangui ai, o le kahua ngā o le kalale ar tamalo Paulo mai, o le whaakua i le atua malo o kou alo lofa i le au paia, maanga ia mese paki mona ekalesia Efeso, ia le li, whamailo tatalo mai, o le mea lea, o te le mapu ai i le whaafekai o ngā o kou, e le kai ai ngā whamai le whaperitania, I have not stopped giving thanks for you, remembering you in my prayers. Longo wingo le kasire e kalesia e le misi kakalo Paulo. E ka so se keime kakalo ai Paulo i le tua e manga kua le kalesia i Efeso. Ai sea e le mapu whamai e le mapu. O le manga ia whaperitania mai, I have not stopped giving thanks. Vai whawhekai kaimi umawharta talo Paulo e whawhekai ai a Paulo i le tua o no le kalesia i Efeso. Ma ngai ai o se ekalesia, haleluya, o le aupa i o kākou, amen, le me ke le whapengai por ta talo a Paulo, so se keimi e ke halu ai lumo le tua e whapenganga e whawhekai le tua, haleluya, ongo o lo uso o lo luangalu lue whakasin ngā luenga, whawhekai ongo sio ka maa, whaife au o lo whapenga o ngā, whamahalosi ya, oi kango e kau, whawhekai ai i le tua, haleluya, ongo kākou ke le kuwha maunga, amen. E ele ke le malosi pe o ke le malosi pe. Ai o le mangai ke lo ai ese ke me fa penganga ai ko la o fa nga inga le kua lisio so. Hallelujah. Ese ke me you be amazed when you see someone that God use ke le mafofo winga o ise kulanga fa pela. Amen. Ai ole whawhekai ngai i le atua ke whawhekai ai o ngore whaonga inga o mea alofa tangata le atua o mea alofa le atua wa au mai a kako e kako kea ngā lulue whakasi ai a wale whausia inga o le malo le atua ai meise ole atina e ina i o le tino Yesu. Amen. Hallelujah. Whamai tala polo ia fo ina atu ia te tau e le tua. Ina tatou wali o Yesu o le tamā e ona le mamalu, o le anganga e ona le poto ma le whaaringa. Ina ia o tau i loa le leo ia. Maanga ia kasi le vaenga ka ua. E mo o mia e ka koule ia whaaringa o le fina ngalo le tua. Amen. Ka kou ke mo o mia le ia le poto. E whapengao ngā kako whai ale ngā luenga le tua. O tatalo ngā Paulo i le tua whamai ia fōha i atu. Hallelujah. O le tatalo Faasooina e tatalo atu ai a te oe ma whapengao ngā. E whapengao o seisi o lo whapengao na ave inga le tala le leia le tua. Mamori inga le whiau o le tala le leia le tua. Ia whapengao ngā whamamana ina oe i le poto ma le whaunga pero talo Paulo whamai ina ia fōa i atu ia te outou e le atu o lo tātou ali o Yesu Keriso o le tamae o ngā le mamalu. Amen. O le anganga e o ngā le poto ma le whaaringa ina ia outou i loa le lei o ia. Hallelujah. Praise the Lord. Manga ia le tatalo e whai mau kakalo. Amen. Ai kakalo fo ke kakalo ni se uso ia fa pengaonga so sei si fa penganga tu la ile upo le tua ia e kakalo le ia fa penganga ia ile fa unga le tua ia fo ia ile poto ia ile fa ia fo ia ile ia revelation of the word of God. Praise the Lord. Fa mai lor tala Paulo ia fa pupulaina matou tou loto ina ia o tou lo le le o ia. Fia karkala ngo ile tatalo le Paulo. Amen. Fa pupulainga maka o kako. E isi ke me le fa pe kako o isi ke lo kai e kako ke fai ka waso inga nga luenga le tua. Kako ke fai au kako asia nga le pupulo kako maka fale nga. Ai ka ua ia o le fa pupulainga o mata fale nga. O le kala le kuspa ia kala ina ia o tou i loa le lei o ia. Ngai le eis ka ngā kakawaso e whapenga ngā kawaso FM mai le e asau wa in ma ke ki whamau makua ma ngai ia
Asa wa ai mai ele iska ka was me so sele ma ngai o fale o lo ale e por vai to se tangata e tau waso e pau le mele ia inga o po se shadow foi ngale le pero le mo inga maka ele ko le lo se me ai e pupula haleluya e ke lo ma me e ke mala mai me ke savali ai fa fa ngo fi o tala fa penga foi la tato mata o tato luto o maka i o ngaluenga le tu e ka ko ke mo mia le pupulo ka ko maka faleanga haleluya nga o maka ia fa le kingo le au ke vai e vai mai e ngaka ai pupulo mata faleanga e ai me le loa e o maka fale kingo ai o ai ma ke le vai faleanga mela nga ka u ke le fa pupula ingo ka ko maka faleanga awale tato nga lulu e le ngaluenga le tu. Open the eyes of our understanding. Hallelujah. Praise the Lord. Ma ngai te talo le Paulo ia fa pula inga mato to loto. Maka o ka ko loko ia ka kaunga pula maka o ka ko loko inga ia o ko iloa le winga o le fa moi longa vala au mai. Le winga o le fa moi longa vala au mai. Hallelujah. Winga o le fa moi longa vala au mai. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Kahua ke le winga o le fa moi. Winga o le fa moi. Leo ki kamu fai ke mafau anga ile kala le. Fa pula maka o ka ko loko ngia ka ko lo le winga o le fa moi I longa vala au mai. Le fa moi le ua vala au mai ai le ko ya ka ko lo le winga o le fa moi. Ia e loa le mea leke a ngai aku iai. Mea ngā lenga ka ua le whapupula o maka whane nganga o kako. Inga ia kako loa le mea le kako ke a ngai aku ai po le kako ke a ngai le ola e whawavau. Pe o le kako ke a ngai aku i le whawhangonga e whawavau. Mea ngā ka ua i le whapupula inga o kako maka whale nganga. Ia e loa i le mea ngā ke alu iai. Hallelujah. Le mea ngā ke ka i ngai lau whangau. Po e ka ia lau whangau I ala sao. O e ka ia lau a inga I le me whapenganga manguia ai. Po ngai ke ka ia lau a inga I le me whapenganga whafango inga ai. Ka ua kele la le whapupula o ka koumaka ia whaleanganga. E mawhai ai onga e malama ma I loa aku. Hallelujah. E ke loa wai le fina ngalo le atua. When you close your eyes and open the eyes of your understanding. E whapengaonga e whaalongolongo kuai. Ma e whaakarikari o le ale mea e kamuwhai e kalangoa ma iele nganga o le tua ia ke oi. Amen. Praise the Lord. Ka ua kele le winga o whamoe I longa wala au wai. Ma le winga o whaula I ngā melelei o I langa tō whinga ua sili mo le au paia. E iai mea ke kele ma mea sili o lo whapenga o ngā kāpua kāpenga inga e lea tua mo kākou o mea kākou kele I lo mua kākou kele I wa ai mua alaua uma o ngā set up e lea tua mo kākou ka ua fulani ngā o le whapupula ingo kākou maka whaleanga wai o lea kala ngōre kuspa ia kala o kakalo a Paulo ma le winga o whaula I ngā mea lelei o I lana tō whinga hallelujah ua sili mo le au paia. Wow. That is amazing. Hallelujah. Ua sili mo le au paia. O mea umangi wa kāpenga inga e le tua. Ua kāpenga inga mo I tātou wa ka ua o tangata paia. Ia e loa o oe ma ua tangata ua wha paia inga. E le aiso kākou paia. Ai ua mawhai un kākou paia o ngā o le ua ka ua mio kong inga I kākou o Yesu. Can you say praise the Lord? Amen. Aves tau nang pati vi ia le tu ni tai fa ftai molo tai. Amen. Fa ftai molo kai me le ko ki umarta anka o kala men ni tai Malisi vai ngata u o tatalo Paulo mai male winga o le sili e se lava o lona mana. Wow. Aves tau nang pati vi ia le tu le ni tai Ma ngai ia male winga o le sili e se lava o lona mana. Ua ia I tātou o e wha tua.
Oe wa ila iai so sei se fa kokua. Ye e fa longo le mai nei tai. So sei se wata e iai me ka o le fa atu. A fai wa ka ua o le tangata fa atu. O le kal e iai le mele anga va ai ka ko i. Fai mai le tala tu spa ya male winga o le sili ese lava o le sili ese. Sili ese lava o lona mana ua ya i tātou. O e ua faa tua. O lo iai le mana ngai ake oi. A o le mana lea. Fai mai o le mana sili ese. Wow. O e o kangaka i whako mai. Fai mai le tana tuspa. E tusa male ngaluenga lona mana tele lava. Na ia matua ngalue ai ake riso. Whalongo mai le mana lea ngai ake oi le ake a. So o seisi e whako kuolo i le mana lea. Amen. Au nge i whapeanga o ngau kangaka ua whaapai a inga ma whauinga ka la ile fina ngalo. A whai o oe o le awhawhinga o le atua. A whai o a o le akali o le atua. O oe foi o le akali o le atua. Wa e talia ina Yesu. Wa e talia ina Yesu e ave mali ima whaola. Wa ka ua la oe o le akali o le atua. O lea la e whai male kala kuspaya o oe lea. O lo o iai le mana lea. O le mana sili ese. Hallelujah. Ele o se manga whinga le kaipeo mele le au whai mangeka whinga lea. Magician whinga le ai. Ele e se la le manga lea. E sili. Ai vai ku isi banga whai mangeka lea. Ele kampea i le mele. Le manga lea le ia te oe o tangata whatutua whamai. O le mana lea. E tusa male ngaluenga longa mana tele lava na ia matuanga lue ai a keriso. O le ngaluenga le mana lea, nga lue ai a keriso. Lea lai whamakala mai whamai ea. Ina ua toe whaatu ina mai o ia na ie wot o le manga lea, o le mana whaola. Whamai o le mana lea na toe nga whaakui nga mai Yesu ngai leoti. That same power that God raised Jesus from the dead is the same power that God give it to you as a believer. Amen. Olo ia te oela, olo ia te a. Le mana le ma fai ai o nga e fae e o rima i lungo o tangata ma. O nga mahalo lea. O nga la ia ke oi. O lea ia ke au fui le mana fai va venga leo lea tu. Le mana whaaola leo lea tua. Nga whaatula i mai ai Yesu ngai le tunga mau. O le mana lea watu ina hatu e lea tua ia te oi. Watu ina mai ia tia. Ave lasi tau nanga pati lea tua. Amen. Di ia le. Hallelujah. E leo se o le mangala lea. Kakau ke leo so o nga whai ei mea. Hallelujah. Amen. Kakau ke le apiu singa foi la le mana lea whape. Amen. No. E kakau o kakau i loa whao ngā. Hallelujah. E kakau ke lea ia ki oi ia e loa. This is o le authority leo a mai e le tua ia ki oi. E ese le kahua. E ke le so o ngā whai ai se mea. Hallelujah. E whape ngā o ngā e whai ai le ngā luenga le. Ngā lang amanko e le tua ia ki oi. Amen. E ke kangwa ia. E sori ai ngā ka makalapa. Praise the Lord. Ave stau lang pate vi ia le tua neita e oa. O le mana lea ke mawhai ai ngā. E ke kaule koe alua i sio ka mawhai whi au e sawe kau kakalo mo le mai ngai. Hallelujah. Whai ngai mai sio wakari ke kaule alua i le whai whi au pe kau vidi le whai whi au e sawe kakalo. Amen. Whawhetai le tua leo sio tama. Hallelujah. Ai awangi ngalo ngai ake oi. O le ia ke au. Paua le me whai ka uanga lea. O le whaatua i e karikongu. O lo whapenga onga ele whai ala oi. Ai paua le mea. O le whae e o rima. O le mangala lea ngā lue mai a lea tua e whai ere ngā luenga. Praise the Lord. Amen. O le mana whaola. Wow. That is good. Whamai. Ma whaanofo ia te ia i le tūta matau i mea o le langi. Ma ile makau ki o le ma. Fa mai lona kala tuspa ia te talo paulo. Fa mai e sili lava i ali i sili umalava. Le manga lea, nga ia Faasooina mai Yesu.
ma whaapenga o ngā whaanofo ia te ia I le tū tau matau o le tua I mea o le langi. Hallelujah. Ua whaangofo in the heavenly realm. Praise the Lord. Oh, hallelujah. Ma ngai ke whaangofo I le kuka makau I mea o le langi. Wha maina le kala tuspa ia leo la fa umatu ta fa malosi ne tai au mai e sili lava I ali I sili umalava ma fai pule ma e ua malolosi ma ali mai ngo umalava e ta ua ele ngata I le o langa le nei ai o fo I le atali avesta una pati mo Yesu. Amen. Ma ngai ai o mele la ka ko o ko. Mele o ke fa fetai ai o ngo Yesu. Hallelujah. Ua mafai ai o nga si itia lo tulanga. Ke lo o e wo ngo fu fa kasi ma Yesu le no fo ali. Hallelujah. O lo ka ua kuspa ia o yo tupu mo si taulanga. O le fan o le nu ua filifilia ele tua. Ka ko wa filifilia ile tua o fa mai o fa ngofo kupu fa akasi ka ko mai ile no fo ali o Yesu. Amen. Wa avei o le si foi kupu. Amen. Avesta ulang pagi mo Yesu. Amen. Fa mai la e sili ali sili malava ma fai pule o mai o malolosi ma ali mai ngo malava e ta ua ele ngate le olange e o fo ile kali fa mai le hatali fa mai ua ia tu inga fo o ka ngole o le tu o le fa Peretania says and God placed all things under his feet inga ua ngofo Yesu le ku ka makau le tu fa mai o nga ku le tu mea mai lalo hallelujah ilalo vai o Yesu. And he placed all things under his feet. Ilalo vayo Yesu, and appointed him to be head of everything. Onga avea ileo Yesu maulu o mea umalava. Ba aila le ba ngai o lau Yesu avesta lang pache vi ile tu ongo Yesu le ki kapua ia ma ukan kongwai Yesu le ka ko ke kala. O ia le wa fai maulu o mea umalava. He is the head of everything, of all things. E mafu Aisea le me wa whaakingo Yesu me. Anga kalangoa mai ya Paulo inga. Fa mai le fa for and appointed him to be head of everything for the church, which is his body. Nga mafu nga ku ele ku me uma ilalo vai o Yesu. Maku inga ku ma ave Yesu maulu o mea uma e kai ulu Yesu I mea uma lava onga o oe mau o le ekalesia ma aile ma ngai kelea wa fai Yesu ngai mea uma wa fai le tua ngai mea uma ongo I tatou o e wa fa tua I le tua e sel ma ngai ma ila loka vai le ka ua kele o e le tua ua fai wa ka penga uma le tua ngai mea uma e uinga e fa le kongu e uinga o fa le kongu e uinga ka fa le kongu le kele o kaimi a o le ua kango le kua ka penga ngai mea uma mo ka ko ua mafai ai o nga ave o tangata manu malo hallelujah ua fai a ingar ki a Apollo wa vai o ki a Apollo le ko yeso nga malo si anga yawe Wole ko yese puler ki Apollo ya ke aisha o lewo uma nga fai Yesu nga luenga he placed all things under his feet e o le malo si anga ki Apollo manga luenga ki Apollo le ka ko ke kilo le lalo langi ngai o lo fa penga onga ka mo fai longa malo si e fa le anga li kangaka ai ke lo e wole van fai inga hallelujah o lewo umanga o le fa mai in control ale tu vai le kalanga wo in control ale tu pole nga yo ki Apollo le ala control ale tu awala ke pole menga ke aya ko ile la langi ni o amele ko kupu don't worry pe Pese foi ngala don't worry be happy aisia le wei lo o lo yai le o lo fa ulu ai me uma
O le lalo langi le kako ke iai, o lai ai, Jesus is the head of everything. Hallelujah. O le alan me whai kako. A o ngai ioia ki a polo ilonga malosi. Hallelujah. Ngai ioia pe ngai ia. Aisea, ngā lai kako ke iloa. Wala kalaka o ngā kaimi. A le ana ngā ruwe ngā kako. Se kako e ko are kai. Ko are kai. Ai whapenga ngā ia le file mu o le tukelo o Yesu. Ia pe kako o Yesu. Po le ale ve vesi ele lalolangi ma mea i kako ke kilo ele lalolangi. Ia le file mu e a kako ke controla i mea. A wā a le ia ki oise mau konga e kilo a ko le makua ko kupu mai mea. O ngā popole leo e. Ia alu ese lo leo mawhawhau ka ua mai le tua. Ai ke leo oise tangata ia le tua. E ia le file mu o le li. E ke koa file mua. Ai ke ngā ioi lungo le file mu o le tua e ke whai ai mea. Ai ngā luakula ki a polo ngā luenga ki a polo le whai. Ai le whaleanga mea. A o oe lea iai le nganga o le tua. Le o whaakasi ma Yesu. Ma le nganga pa ia. Le a inga tua. E ke ngā lue lava le file mu o le li. E whape ngā lava o ngā. E ke awakua le upo le tua e manguia i tangata. Amen. Awe stau langa pati mo Yesu. Whawhekai a Yesu o ngā oi. Whawhekai a Yesu o ngā o le mana whai wāwenga lea lewa ia au mai. Whawhekai a Yesu o ia whapenga o ngā ku uma mea uma i lalo ngā vai. Wa ku ele tua mea uma i lalo ngā vai. Ai ave o ia mahulu mea uma aisea. O ngā o ia le whame o ia o le ulo le kalesia o tātou o le tino. Ngā ioi uma le tua whaingai mea. Ma Yesu. Onga o tātou. Whawhetai lea nganga pa ia. Amen. Le hala o sau lea nganga pa ia e whapenga o ngā whaawau. Le ngā luenga ma whaamanatu mai le ngā luenga Yesu. Ngā luenga mai a Yesu ngā whai. Kelo e ke kau lea koe popole i se mea. Hallelujah. O lea wa umanga ka penga e lea tua mea uma mo ka kou. Paua le mea ke whaia o loko ngeki aku. I le sosia. He is the source of everything. Ko ngeki ai oi. Whaakanga lea tua e whesosoangi mai. Ai ei langi whawhika uri o kupu i kongolo wai. E maki ngoa ai. E o aso umai ei whawhika uri. O ngei fo i aso kako ke leo loa mea e lai luma ngai. Ai ka ua i o loku inga o lo aso i lea tu. E control mai e lea tua oi. O a mea lai ku e ke leo i loa a ngai ke whaku i lea tua. I aingi whaalave lave o i luma ako ke leo i loa. Ia e lavea i mai eilo golo. Waila e controla le tua oi. E whapenga o ngā pui oi le tua so se me. Awala e ke popole. Pe a whai e ke kango e ku ulo waso i le tua. Me ngā e ka ua e kere kako wa. Ku inga ku kako waso i le tua. I le aso ma le aso. E kere ialo ke whainga ruenga. Ku i le tua. Ta talo i le tua. Kere ialo pui e lungo le ala. Kere i loa le sa orisi ka avale so alau ka avale. Hallelujah. Ai ia la vea inga mai ai pe la vea lau ka vale. Ai ia la vea inga mai ai lo wola e ke sa wai foi la ia le fai sa ka kingonga le fa mahongi o le tua. Hallelujah. Ole fa la lave ole o tinga tangata ai wala vea i mai ai lo wola mbenga ka ua ikele. Ole ka ku i le tua ai sa nga ole in control le tua. Amen. Ia vi ia le tua. Fa mai lo tala ona ua tuina atu o ia whai maulu o mea umalava mole e kalesia o lona tino lea o ka koula le tino Yesu o le na te whaatumuina mea umalava i mea uma i le whaaperetania. And God placed all things under his feet and appointed him to be head over everything for the church, which is his body, the fullness of him, o Yesu, o lo iailea, mea ka o le tumu, the fullness of him, who fills everything in every ways. E le aise mea e whapenga o ngā le tali ai le tua. O le ase mana onga, o le ase whawhika uli, o a mea o lo kukupu i lau savalinga. Hallelujah. O so se kaimi lave ke kongeki ai a Yesu. He always feel that thing. Feel that space. Feel that emptiness. Because why? Because the Bible says he is the full of everything. He is
the fullness. Olo iai le fullness po le atoanga po le tumu. O le tumu ke wiskelo Yesu le ka ko ke au iai. Ele kai ngao. Always lava e tumu. Tumu i le tamao a inga ma le sosia so se mea ke wala aua kwai e saua e au maia e le tua ia te tato. Amen. Hallelujah. Le a ingo le tua seisi fo i le whapenga onga karikongu ia Yesu e le italia ina Yesu e vea mali ima whaola i lona o langa. O le tato polo kalami o le Faasooina. Le u tato amata mea nei aso i le tatalo le apau. Hallelujah. O te sosoani atua i ate. Ke loo. Maritana tus, but he is the only way, the truth and the life. O Yesu le. E ke mawai so se mea e ke mo mia i lau savarina. O le nei ola. Hallelujah. He is the only one in whapenganga mit. E ke le mi o ha mea le mako ke whaasoa kua ia ke oi. Hallelujah. Ngā onga mako whamangaku aku ia te oi. O lo ia le tangata. O ia leo le tali o kako whawhika uri ma mea umolo kou fua i tātou. Hallelujah. Ie whamanuia tele lava le tua. Ia te oi le nei tae au whawhika i kene lava o ngolo taimi. Ma whaavanoa ina i te whaalongo longo ai se whaamalosi. Hallelujah. Ia tātou toi whenua e whoila ia le lava yaso. Hallelujah. E whawhitai whamanuia tele le tua lau whaalongo longo nei tae au. Ia ave ma oile upo le tua. Amen. Ia ko anga fo e whapenganga o le te talo. Whai mau te talo. Whapupula inga mātou tātou loto. Hallelujah. Mo mia kere kako pupula whaleanganga. Ia open the eyes of our understanding. Ka ua kele. E mawhaianga kako loa aku mea lai fina ngalo le tua. Ia mawhaianga e malamalama ili menga ki savali ai. O loo whapenga onga e ui e kusai marfinga ngalo le li. Whamamuia tele le tua, whaftai foi ona o le whaatono nei po kalame, ia po o nea la leo, ia mo lo ua wanoa, o whapenao na whaavanoa ina e tuwhatoi le upo le li, whamamuia tele lava le tua le nei tai au, ia ona o Yesu, amene ma amene, tamai, ia whaftai la upo. Matu whalongolongo le nei tai au, le ngata ua whapena o na momoli le tua mo seisi o lo mata mwhalongolongo. Ia o le fueta la noa la upu ia tea. Tata i tele lava le tua la upu. E awao, e awai, e whaatonu, e whaapoto i matou i le ame tonu. Saunia i tangato le tua mo ngaluenga le lei malama. Whaptai la upu nei tai au whaamanuia le tua i la o auna. O lo whapena na whaulu ia ili nei ala leo. Ia pole nei fo i TV le tu. Whaamanuia oi le tu. Mea o lo mo mia. Mea o whaanganga o ina. O noro tau tua ina o lo fina nga. Le toi whaatumu e lau. O manuia ia sa mo. So se vaenga nei lau lani o lo a mawai au moa nei. Ala leo e mata ai mo se malo si whalenga ngeli aso mo le aso. Ia e whaamanuia. Seisi o lo mai le tua la upu lea e whae e atuai o mātou li le alawa se mai o lo iai i seisi i le nei tae o lo mata mai i le suafo Yesu ke misu ia malo in the name of Jesus. Healed in the name of Jesus. Be healed. Amen. God bless. I'll see you next week. Same time.
Thank you.